Irmãs na'in-hitu husi Kongregasaun Kanosiana simu votus profisaun perpétua iha Igreja Sagrado Coração de Jesus, Becora. Irmã na'in-hitu husi Kongregasaun Filhas de Caridade Serva dos Pobres Kanosiana simu votus profisaun perpétua husi Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, iha sesta ne'e, iha Igreja Sagrado Coração de Jesus, Becora, Dili. Dom Virgílio Kardeál do Carmo iha nia omilia hateten, Maromak hili irmã na'in-hitu ne'e, tanba sira oferese an tomak ba Maromak, nune'e mós edukasaun ne'ebé mai husi família sai baze fundamentál ba sira-nia pasu hodi hakat tuir dalan ne'ebé sira hili. Maromak ne'ebé besik ba hirak ne'ebé buka nia. Entaun loron ohin ita bele dehan katak loron espesiál liután ba família Kanosiana. Espesiál tanba família Kanosiana haksolok tanba prezente boot. Feto-raan na'in-hitu ne'ebé oferese sira-nia an atu moris nu'udar relijioza Kanosiana ba nafatin. Liuhusi profisaun perpétua ne'ebé oras-oras tan ita sei haree, sei sasin. Buat ne'ebé bele tulun ita komprende razaun tanbasá mak sira na'in-hitu hili dalan ida-ne'e. Ha'u hanoin, hanesan ohin ita rona iha introdusaun ko'alia kona-ba sira-nia moto. Ami iha esperansa ida, nia hanesan ánkora ba klamar metin no seguru. I ida-ne'e mak buat ne'ebé iha karta Ebreu dehan, i ida-ne'e mak irmã na'in-hitu mós fihir loos ida-ne'e, dehan katak ami-nia esperansa mak hanesan ánkora, hamriik metin, seguru. 2025, Kreda Universál konvida sarani ida-idak hola parte iha Jubileu da Esperança. Fó hanoin ba ita mai ita hotu katak ita ema mesak la'o rai, peregrinu. Maibé la'ós la'o rai ida ne'ebé la hatene atu bá iha ne'ebé. Maibé ita, loos duni ita la'o rai, maibé ita hatene ita atu bá iha ne'ebé. Ita iha laran metin, ita-nia naran Peregrinu da Esperança. Buat hotu ne'ebé halo laran metin iha Maromak. Ida-ne'e mak ita bele dehan katak razaun ba sarani ida-ne'e saran an. Ida-ne'e mak ha'u hanoin mós vokasaun sarani ida-ne'e nian. Saida mak ita buka iha moris? Irmã doben sira, imi mós hanesan Siaun oan feto sira-ne'e atrai ba ksolok ida-ne'e, mak imi mós brani husik buat hotu ba kotuk atu moris de'it iha Maromak nia prezensa. Imi to'o iha ne'e tanba imi mós fó fatin ba Maromak iha imi-nia fuan. Imi to'o iha ne'e tanba mós família mak sai klub ba imi-nia vokasaun. Tanba se karik família, inan-aman sira mak uluk la hanorin imi, la hatudu dalan ba imi, lori imi ba igreja, hanorin imi atu reza tersu, hatama, hanorin imi halo sinál da krús, katekeze, karik mós imi la to'o iha ne'e ka. Maibé la'ós de'it tanba imi, maibé tanba mós apá-amá sira ne'ebé sei moris oras ne'e tuur iha imi-nia kotuk. Tanba sira deskobre tiha ona ksolok ida-ne'e dezde uluk. Entaun imi lori, ida-ne'e mak sai mós fini ba imi-nia vokasaun ne'ebé ohin imi lori imi mai to'o loron ida-ne'e ne'ebé imi saran imi-nia an tomak ba Maromak. Reprezentante irmã na'in-hitu ne'e espresa sira-nia gratidaun ba Maromak hodi afirma sira-nia esperansa ne'ebé forte ba Kristu hodi hala'o sira-nia misaun. Ami na'in-hitu ho fuan no laran hakarak espresa ami-nia sentimentu ho ksolok no profundu gratidaun ba grasa vokasaun ba Maromak nia domin no fidelidade ne'ebé haraik mai ami saugati de'it. Hodi lori ami ohin bele hatán ami-nia sin definitiva ba Na'i, liuhusi selebrasaun votus perpétua. Iha ami-nia moris nu'udar oan-feto karidade kiak sira atan. Ami hamriik iha fatin ida-ne'e, nu'udar peregrinu esperansa nian, feto konsagrada sira. La'o rai ne'ebé iha Kristu de'it mak ami hetan moris, no hetan buat hotu. Ami rekoñese katak esperansa iha Kristu mak forsa ne'ebé lori ami la'o to'o ohin, to'o loron santu ida-ne'e. Ami iha esperansa ida-ne'e hanesan ánkora ba klamar metin no seguru. Ne'e mak lema ne'ebé ami na'in-hitu hili hodi hametin ami-nia fidelidade ba Na'i iha profisaun perpétua. Kristu mak ankoradu iha dalan ne'ebé ami liu, basá ami sente katak vokasaun hanesan dom ida husi Maromak. Vokasaun ami simu gratuitamente husi nia domin, ne'ebé hakarak atu fahe moris ida-ne'e ida hanesan ho nia. Vokasaun nu'udar enkontru ida ne'ebé profundu no signifikativu. Esperansa ida ne'ebé la bosok, tanba Maromak nia domin naksulin iha ami-nia fuan liuhusi Espíritu Santu ne'ebé nia haraik ona. Ho símbolu ánkora nu'udar sinál esperansa ne'ebé metin iha ami fuan hodi hatán sin definitivu ba Na'i. Sin ba Na'i hodi dedika ami-nia moris tomak ba misaun Kristu nian. Ho esperansa ida-ne'e mak fó kbiit ba ami atu hasoru dezafiu no susar sira hanesan laloran tasi boot, maibé Maromak nia domin mak sai ami-nia ánkora ne'ebé metin atu hala'o misaun ida. Irmán na'in-hitu ne'e kompostu husi Irmán Ana Casimiro, Luísa Gusmão, Ulfa Maria Elizabeth, Zenilda Amaral, Helena Jerónimo, Delfina Soares, no Cecília Alzira Magalhães. Mateus Romário, GMN.